très important, Mobilis ad txeyyer udem consensuel, akken qqaren akkenni, axaṭer tiswiɛin ad s-tiniḍ ad txeyyreḍ, ad d-tawiḍ yiwen udem aqdim n la JSK, imahat ma yesɛa kan akka ciṭuḥ lɛib, neɣ ur yesɛi ara, zemren ad s-id-snulfun lɛib, ici, ça va faire capoter en quelque sorte, c'est très délicat, amek ara texdem, d acu ara txeyyer terbaɛt Mobilis, amer d lebɣi, uqbel akka i xeddmen d'habitude anda nniḍen, uqbel ad d-fken isem n win i d-txeyyer Mobilis, ad d-xedmen, ad d-sondin akka l'opinion, ad d-ssufɣen isem, wihina, wihina. Ma yella walan la réaction elle est hostile, il vaut mieux ad uɣalen ar deffir au lieu de s'engager kan akka. C'est vrai, yella wanda ad tili l'hostilité ur yesɛan ara udem, c'est-à-dire kan akka, yella, amek i s-qqaren, llant tesmin, yella leḥsed, yella, donc, yettili wakini, yella une hostilité vraiment professionnelle, llan leɛbad yettwalin, yesɛan tamuɣli lɛali, imi ara slen s yisem ad ten-nomin di ḥedd imekwan, di l'administration, neɣ dihin, neɣ dihin, neɣ akka la JSK, ad slen yes, llan wid yesɛan tamuɣli, yessnen diɣenni udmawen, est-ce que ad yeṣleḥ i la JSK neɣ xaṭi? Donc, ama d lebɣi, Mobilis ad d-tefk akka, ad tessondi l'opinion s kra n yismawen akkagi, bac ad ten-walin, u ad xeyyren, umbeɛd ad xeyyren yiwen, dayen ad bdun leqdic-nsen. Axaṭer ma yella ur xeyyren ara udem lɛali, ara ttafqen akkit les supporters n la JSK, au moins une grande majorité, yezmer lḥal ad d-yawi aɣbel dès le départ. Donc, asenfar n Mobilis yezmer akken ad tent-yaɣ ɣer tferriwin. Voilà, il vaut mieux nekkni ad t-id-nini akkagi, espérons que ad yili d ayen lɛali u xlaṣ, d udem lɛali ara d-tawi, d udem lɛali, d udmawen lɛali, xaṭer winna diɣen ad d-yernu yid-s, et cetera. Ilaq d udmawen lɛali ara iqablen tarbaɛt n la JSK. Tura ad nuɣal.